بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Къуръана вайн ма-хаъара, вайн шадерг билгалдеш деана ду-кх. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. Хьуна тӀе жайна доссийна боху пайхамарга Аллах Ӏазза ва Джалла, оцу жайни чохь массо а билгалдеш ду хьуна аьлла. Оцу Къуръан чохь, цу чохь деш долу къамел вай чулаьцча, Ӏеламнаха боху, кхо хӀума ду цу чохь уггар коьрта дуьйцуш дерг. Аллах цхьаъ вар дуьйцу цу чохь, цо дукха долу аяташ Аллах цхьаъ вар дуьйцуш ду, тавхьид, Ӏакъаид, Ӏакъидат хила беза динехь. Иза уггар коьрта хӀума ду цу чохь дуьйцург. ШолгӀа долу дакъа чохь ахкамаш дуьйцу, хьанал дерг, хьарам дерг, хӀара мег, хӀара ца мег вала. И кхозлагӀа долу дакъа чохь дийцарш дуьйцу. Хьалха умматаш, пайхамарш, церан асхьабаш, царна юкъахь лелларг и дуьйцу. И хӀунда дуьйцуш ду? Ахкамаш аьлча, Ӏеламнаха боху, ахкам аьлча, хьанал дерг, хьарам дуьйцуча, аяташ далахь а, Къуръан чохь ша долчун тӀе даьккхина йолуш ду хьукм боху цара. Хьалха хилла долу умматийн масалш хӀунда даьккхина цу чохь? Вай царах, царах масал оьцур долуш. Цаьргара вон хӀума цара динехь, иштта хӀума вай дийр доцуш, дика хӀума цара динехь, цаьргара масал оьцур долуш. ТӀаккха Къуръан чохь кхин масалш, амсалул Къуръан олу масалш даьккхина ду-кх цу чохь. И цу чохь даьхкина долу масалшех цхьа масал ду, оха дуьнен чохь вай долу дахар дуй, цунах масал далийна Аллах Ӏазза ва Джалла. Иза хьанах тардина аьлча, кертахь дӀайийна йолу бешах тардина-кх цо. Стигалара догӀа а деана, и беш кхиар. И масал муха бу Аллах Къуръан чохь, Юнус сурат чохь деана, и масал масийтта сурат чохь деана, Юнус чохь, Кахф сурат чохь. Оцу Юнус сурат чохь Аллах боху Ӏазза ва Джалла: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء. Масал, оцу дуьнен чохь долу дахар ду, хӀей бусалба нах, дуьнен чохь дехаш ду-кх шу. Шу дахаран масал хьанах тера ду хаьий шуна? Стигалара охьадогӀуш долу догӀа дац, цунах ладогӀалаш. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء, стигалара охьадогӀу. كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض. И хи да а догӀий, и хи лаьттах охьадуссу вайн догӀа. ДогӀа деанчул тӀаьхьа хӀун хуьлу? Латта, лаьтта хьаладолуш орамаш дац, диттанаш далахь, орамаш далахь, массо а хӀума. Уьш хьаладолу, чучча дахана а долуш. Хи догӀуш хилча, догӀа догӀуш хилча, латта дӀайийна хӀума дика кхуьу-кх оцу меттехь. И догӀа ца деача, екъа хан еанчу хенахь, наха догӀанаш ду, доӀа до-кх вай. كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض. Цхьаболчара муха даьккхина, и хи да а догӀий, кертахь дӀабийна болу буьртигаш балахь, дӀадийна долу синтар далахь, аса царна дӀаэло и хи, тӀаккха и латта сел долу иза. Соьнал хьалайолу, дича сел ду, и стоьмаш латабо аьлла. Цхьаболчара муха аьлла, и догӀа а догӀий, диттанаш, орамаш хьаладолу, дукха хьаладолу, уьш вовшах чучча дахана, فاختلط به نبات الأرض. ДӀадийна долу, лаьттахь долу, латта хьаладолуш долу орамаш далахь, дича далахь, шадерг, уьш хьаладолу, вовшах чучча дахана а долуш, шортта хьаладолу бохуш. مما يأكل الناس والأنعام. Адамаш дууш долу хуьлийла, вай дӀадийна долу буьртигаш балахь, къа далахь, хьаьжкӀа далахь, кхин вай юуш ерг йолий хьал, кхин дитт далахь, дитт стоьмаш тайп-тайпана. Иштта вай моццалгӀуш долу хьайбанаш дуй, бежнаш, цара юуш долу буц ялахь, кхега, иза хьалайолу цига. Шадерг цара юуш ерг а, вай юуш ерг а рицкъ стигалара ду-кх хьадогӀуш. И догӀа деанчул тӀаьхьа, и латта деллачул тӀаьхьа, тӀаккха дӀайийна хӀуманаш хьалаяьллачул тӀаьхьа, вай хьайбанаша хӀун до? Вай хьайбанаша буц ю, и буц йиъначул тӀаьхьа, оцу хьайбанаша вай жижиг а ду, церан кхиъ ма кхуьу. Иштта цара хьаяьлла йолу шура ялахь, массо а хӀума вай ца хилча, вай дахарехь ца хилча ца йолуш хӀуманаш ю-кх уьш. مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها. Латта хазделла дӀахӀоьттинчу хенахь, шен ша йолу хазалла цо хьаэцначу хенахь, бӀаьстенан юьхь гиний шуна, дӀайийна хӀуманаш хьала а йолий, зезагаш хьаладолу, диттанаш тӀе патарш латто, буц хьалайолу, хаза хуьлу, хьожа хаза хуьлу, массо а агӀор. И латта хазло дӀахӀутту, хьатта и догӀа а деана, кхиа а кхиъна, дӀайийна хӀуманаш хьала а йолий, حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت, шен ша йолу хазалла хьаэцначул тӀаьхьа хазделла, ДӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, къа а гӀайгина, и латта дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, хӀун хуьлу цунна? وظن أهلها, и латта долахь болу нах бац, ши латташ карахь долу, царна моьттинчу хенахь. وظن أهلها أنهم قادرون عليها, хӀинца кеста хьокхур яра вай, хӀинца хьакхана тӀеэцнера. Хьакха-хьакхана дӀайийна хӀуманаш кӀадалахь, хьаьжкӀа ялахь, стоьмаш балахь, хьакха-хьакхана урожай олу кху цунах. Хьакхана тӀеэцнера, хӀинца кхушара шо бертке деанера, урожай хилира вай аьлла, Ӏаш бу-кх уьш хӀинца. جاءها أمرنا ليلا أو نهارا. Тхан болх боху оцу дӀайийна хӀуманаш тӀе. Буьйсанна хуьлийла, я дийнахь хуьлийла, мох хьокхий, я кхидерг хуьлийла, тайп-тайпана хуьлуш болу сингаттамаш бу-кх нахана хаьа-кх латтанаш лелаш болчаьрга. Я бӀаьсте хан хилчу хенахь, ша туху, я догӀа туху, дӀайийна массо а хӀаллакъеш. وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. Цул тӀаьхьа хӀун хуьлу цунах? Хьакхана охьайиллина йолу буц гиний шуна? И санна хьакхана массо а хьа а яьккхина, и хаза хилла долу, и орамаш, хаза хилла долу, и баш, и бешанаш, и шайга хьакхана, хьа а яхана, охьаяьккхина ву хӀаллакйина. Иштта дӀахӀутту и бах, كأن لم تغن بالأمس. Селхана, иштта хаза и ца хилча санна, кхиъна и ца хилча санна олий. Иштта ду шуна бах, хӀай бусалба нах, хӀай адамаш, хӀай хьекъал долу нах. كأن لم تغن بالأمس. كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Иштта хӀара масалаш оха ша шуна хьан муха дестара? И хьан ма дастара? Шуна АллахӀ шен аяташ хьадоьллуш ду шуна, хьадош ду шуна, хьан дош ду? Ойла еш болчу нахана, хьекъал долуш болчу нахана. Къуръан чу ма: لعلكم تتفكرون، لعلكم تعقلون. Аша ойла йийр яцара те? Аша тидам бийр бацара те аша? Бохуш хуьлу аят. يا أولي الألباب, хӀай хьекъал долу нах, хӀай хьекъал дай, бохуш, кхайкхам бу вай. Ойла еш хила дезаш ду. Хьайбанаш хьакъастийнарг хьекъал ма ду хьуна Дала делла долу. Иштта, ша билгал ма дара и масал. Шуна шен аяташ билгал деш ду шуна боху. Шу дахар хьанах тера ду хаьий шуна бах? И стигалара, ша стигалара догӀа а деана, дӀайийна йолу хӀуманаш, хьалайолуш йолу хӀуманаш буьртиг бац, синтар дац, хӀун хуьлу цунна, дуьххьара буьртиг бу, дӀабоьду. Цул тӀаьхьа хьалаболу кхуьу догӀа а догӀуш, хазлой дӀахӀуттий, цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча хенахь, цхьана хан яьлча хенахь, вукху аятехь хӀун боху? فأصبح هشيما تذروه الرياح. Кахф сура чохь. Цул тӀаьхьа ши хан дӀа а йолий, хӀокху стом тӀера стоьмаш хьа а богӀий. Цул тӀаьхьа я буц ялахь, хьокха-хьокхий, охьакхетий, я къалой, мажлой, дӀайолуш ю кхин юй? Я иштта дӀайолу иза, буц дӀайийна хӀуманаш. Я цу хан тӀе а ца кхочуш и бац. Стоьмаш хьакха дезаш хан яц, аша пайда оьцучу хан тӀе а кхачале, хьалха уггар хазеллачу хенахь, хӀорд олу стигалара цхьа болх а богӀий. Халкъ дӀайолу, иштта дахар ду шуна и бах. Шу даккхий хир ду, шу кегий долуш хенахь, могуш хуьлу шу, даккхий онда долуш, онда долуш, онда долуш, кегий нах хуьлу, ницкъ хуьлу. Цул тӀаьхьа воккха хуьлу. Цул тӀаьхьа хьо пик, хьо дӀакхаьччул тӀаьхьа ю. Процесс, обратный процесс ю. Ӏелам нах бах. Чу сихо воьдучун. Ахьа ойла ян табу, 30 шарахь ваьхна, кхин 30 шарахь. Аьлла, бах. Хьалавоьдуш, миллиш воьду стаг хьала, чу сихо ма воьду. Цундела, хьо иштта хазлой шу дахар. Уггар хаза деллачу меттехь хада йиш йолуш ду шуна. Эс меттехь ца хада, цхьа хан зама йолу, и чу, дӀа чу кхаьччу хенахь. Лахлуш, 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 къанвеллачул тӀаьхьа. Хьан самукъадала дуьнен чохь хӀума а дац. Къанмелло, къанмелло, могушалла яц хьоьгахь. Самукъадала. Цхьана жимачу вахана вар хан йой ахь. Къанвеллачу ваха вар, могушалла яц, ваха аравала, чувала. Я юучунах шайга яа ца ло хьоьга, шайга ла ца ло хьоьга. Муха далахь, оцунах тера ду шуна вай шу дахар бах. Хан эрна ма яхийта. Ахь цул тӀаьхьа тӀе боху, тӀе ло аятехь боху Аллах Азза ва Джалла. Иштта дӀадер долуш долу дахар дуй, соцур долуш дахар дац шуна, дӀадер долуш ду шуна. Я хьан дуьне даа дена дӀадер ду хьан иза, я даа ца ларош, уггар даа дезачу хенахь, уггар хьан къаьхьа хьо вовшах садол техни хӀума вовшах тоьхна хьо ваьлла аьлла хеттачу хенахь. ХӀинца массо а бизнес, массо а наладить дитина, ша дика ваьлла аьлла хеттачу хенахь. Эс меттахь, хьан дика дахар къахьоьгуш лелла хьо, и дуьне даккхаьча. ХӀинца паргӀат ваьлла со аьлла хеттачу хенахь дӀадала йиш йолуш ду. И дуьнен чохь долу дахар дӀадолуш стаг ду шуна боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀедогӀуш аятехь боху Аллах: «والله يدعو إلى دار السلام». Амма Аллах кхойкхуш шу эхартан, дарус-салам, маьрша долу хӀусаме кхойкху, маьрша долу дахаре кхойкху. Маьрша бохург ду, цигахь долу ниӀматаш дӀадолуш дац шуна. Хьуна сингаттам тӀе а беана, цхьа хьо ялсамани чу вахана ваьллачул тӀаьхьа, дӀа чу кхаьччул тӀаьхьа, Хьуна хьайгара ниӀмат, хьайн дахар дӀадалар кхуьйсуш сагатде дац цунна ахь цигахь боху цо. Я кхачалур дац цунна, дӀа а дер дац, хьоьгара цхьаммо дӀа а доккхур дац цунна. Массо а ма хилла даьллачул тӀаьхьа, АллахӀ реза хиллачул тӀаьхьа бен, хьо ялсамани чу воьдуш ма вац иза, хьуна гечдинчул тӀаьхьа бен. Цундела боху цо: «والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم». ТӀаккха АллахӀ ша нисса воккху, шен нийса хилла болу ялсамани боьду некъа тӀе шен лууш верг. Нисво хьакъ верг нисво боху цо. Хьан даг чохь цӀенал хиъначу хенахь, нийсо хиъначу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла нисвеш ву. Нисво хьакъ верг нисво цо. Нисво хьакъ волчунна тавфикъ ло цо. Иштта ду хӀара дахар. Цундела Макка хьаяьккхинчу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш дукха къахьегна-кх Маккахь болчу 13 шарахь Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, даӀват деш, хьехам беш, хаза дуьйцуш, кӀеда дуьйцуш, мерза дуьйцуш, нах динехь бахко гӀерташ, уьш ца тешаш, цара Пайхамар харц веш, Ӏалайхиссалату вассалам, цу легаш Ӏуьйцуш, цунна и эмкалаш чуьйраш тӀеоьхкур меттиг буй, кхин цунна кхаьрдаш бу, хьан дин малхбалехь, малхбузехь кхаччалц дӀакхочур ду баьхначу хенахь, боьла а боьлуш, кхаьрдаш. Халид муха аьлла ду Ӏанна, ша персо махка кхаъ баьккхина, Мадаин олуш церан коьрта шахьар чу веача хенахь, муха аьлла цо? «كنت شاهدا والنبي يبشر», аьлла цо. Со теш ма ву, Пайхамарс кхаъ боккхучу хенахь. «وكان مستندا إلى الكعبة», КаӀбат иштта дӀа а таьӀна, малхбалехь, малхбузехь кхаччалц дин дӀакхочур ду шуна. Мулуку Фариса ва Шам хир ду шуна бусалба нах. Персой, Шем, церан элнаш хир долуш ду шуна баьхначу хенахь. Иза бохуш кхаънаш баьхна, ша теш ву аьлла цо. «والناس بين مكذب ومستهزئ». Цхьацберш и харц беш бара, цхьацберш цунах кхаьрдаш бара, боьлуш бара бохуш. Ма ца моьттара шена цу хенахь, хӀара хьайоккхург ша хир ву бан аьлла цо, иза ша чу воьдучу хенахь. Иштта Пайхамар Маккахь, цуьнан асхьаб Ӏаммари, да-нана дийна, Сумайя йийна, Билал хьийзош хилла, кхиболу бусалба нах нисбеш хилла. Ша ду халонаш лайна-кх цара лайний. ТӀаккха Маккара Мединат дӀа а бахана, Мединатехь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цул тӀаьхьа, и тӀаьхьа дисна 10 ша, ша ду 10 шу тӀом беш даьккхина ду-кх. Цул хьалха шадерг даӀват деш, халонаш, гӀийла болуш, миска болуш даьккхина цара, цул тӀаьхьа 10 де шадерг тӀом бо царна. 61. 61 эр ду вай. 61 эр ду вай. 61 шарахьа, гӀазот, ша ву, 27 гӀазот ду, ша юкъахь волуш. Ша юкъахь воцуша, кхидӀа дешна, ша юкъахь тобанаш дӀа а яхийтина. ТӀемаш ша бу тӀом беш даьккхина, халонаш лайна-кх цо. Цул тӀаьхьа Макка хьаяьккхинчу хенахь. «إذا جاء نصر الله والفتح». Деле толам беанчу хенахь, гӀо деанчу хенахь, толам хилла Макка хьаяьккхинчу хенахь. «ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا». Хьуна гинчу хенахь, нах тобанашкахь дин чу бохуш. Пайхамар Макка хьаяьккхинчу хенахь, цул тӀаьхьа цигара, Хавазин олуш долу гӀазот тӀе вахана, цигахь дукха хӀонс кариъна, эмкалш дӀалуш, 100 эмкал Абу Суфьяне луш, 100 эмкал цуьнан кӀантана луш, 1000 уьстагӀ Сафване луш, кхечӀе даьхнаш дӀадоькъуш, тӀаккха уьда уьш дӀогара, къе воцучунна а даьхни луш ву шуна и стаг бохуш. «يعطي المال من لا يخشى الفقر». Къоьллах кхоьруш воцучунна а даьхни дӀалуш ву шуна, дилу иман дила бохуш, тобанашкахь нах хьаоьхуш иман дилуш ма хилла пайхамар, тӀаьхьахӀуьттуш бедуинаш, гондахь мел волу бедуинаш, хьан тӀе гулбелла. Амма баккхий асхьабаша, самукъадала де ду-кх и, толам хила де ду-кх и, пайхамар са бехьал бо кхаънаш бац, и кхаъ кхочуш хила де ду-кх и, дуй, самукъадала дийш де ду-кх и. Амма баккхий асхьабаш, Абу Бакари, Ӏумари, и санна бу асхьабаш боьлхуш хилла баха. Иза укхул: «فسبح بحمد ربك واستغفره». Хьайн Деле, АллахӀ цӀанвелахь, массо а вочу мехь цунна хастам беш. Хьайн къиношна гечдар делахь аьлча. И аят доьссинчу хенахьа, сурат доьссинчу хенахьа, юкъера нахана ма цунна самукъадаьлла, толам хилла кхидерг ду. Амма баккхий сахьабаш бац гена ойла еш берш. Къуръан тӀехьа ахӀлул истинбат олу цунах. Къуръан тӀе маьӀнаш ду, маьӀнашна тӀехьа маьӀнаш дохуш берш аьлла. Ткъа царна кхетта пайхамар Ӏожалла герга ю аьлла кхетта хилла бахаш. ХӀунда аьлча оцу дуьнен чохь дахар муха ду аьлча, амма ала, шен пик дӀакхочу хьо, юха цул тӀаьхьа чу дуьйцу, чу кхочуш ду дела. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, шен тӀедиллинарг кхочушдина ваьлла, таммат рисала баха цо. Шен тӀебиллина болу да, шен тӀедиллина дин дӀакхачийта аьлла, тӀедиллинарг кхочушдина ваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дӀавахана герга ю кхетта хилла бахаш. Ибн Ӏаббасе муха аьлла цхьана дийнахь, цо Ӏумарса хӀун деш хилла? Баккхий Бадрехь хилла болу шайхаш, баккхий шайхаш бац асхьабаш. Царна юкъе Ибн Ӏаббас воллуш хилла пайхамар девешин кӀант. Жима ву иза. Пайхамарс коьртаниг куьйгахь хьаькхна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла бац: «اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل». Я АллахӀ, динехь кхетам ло цунна, Къуръан гочдар а лоцу аьлла бац. ТӀаккха хьабрул умма ва туржуманул Къуръан олу цо. Умматан Ӏелам стаг ву и. Къуръанан гочамхо ву и олуш хилла цунах. И жима волчу хенахь, «Ва лана абнаун мислуху», олуш хилла. «Лима тудхилуху алайна ва лана абнаун мислуху», аьлла. ХӀунда валу ахь вайна юкъе, цунца вай берийн хендар ма ву и аьлла, сахьабаша аьлла хилла. Ша шуна гойтур ду ахь цхьана дийнахь хаьа, ай, «Иза жаа насруллахи вал фатх» сурат деш. Сурат дӀадешна цо, Деле толам беанчу хенахь, гӀо деанчу хенахь, толам хиллачул тӀаьхьа. «Ва раайтан наса ядхулуна фи диниллахи афважа», хьуна гича нах тобанашкахь дин чу богӀуш. «Фасаббихь бихьамди раббика вастагъфир». Хьайн Аллахьа массо а вочунна хьан Дела цӀанве, цунна хастам беш. «ВастагъфирхӀу», хьан къиношна гечдар де аьлча хила. «Маза такъулуна фи хазихи сура?» аьлла. ХӀун аьлла кхета шуна? Муха кхета шу оцу суратах аьлча тӀаккха? Вукхара муха аьлла? Иштта вайн толам хиллачул тӀаьхьа вайн хастам бан безаш ду-кх вай, Аллахьа вайн къиношна гечдар дезаш ду, сонта долу дезаш дац вай, Деле толам Делера буй хаа деза вайн аьлла, маьӀна даьккхина, даккха ма дезара маьӀна даьккхина цара. Цара ца аьлла, Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа вайга и де боху ца аьлла цара. И массарна кхеташ ду, уьш гина бу. Маккахь болчарна массарна Къуръан дуй хууш маьӀна даьккхина, вайн толам хиллачул тӀаьхьа Аллахьан хастам бо вай, Аллахьан шукар до вай, тӀех ца долу вай, толам вай баьккхина бац, вай баьккхина бу ца боху вай. Вай чӀогӀа нах ду, вай баьккхина бу и толам, вай и кеманаш чу эгира, вай Ӏасанаш еча боху, иштта къамелаш ца доккху. Аллахьигара бу толам, Аллахьа белла толам олуш берш бац. И аьлла, и лакхаьчна. «Ахаказа такъулу я ибн Ӏаббас?» Иштта ахь боху иштта, хӀай Ӏаббас кӀант аьлла. Ибн Ӏаббас аьлла бац. Жим Ӏаш ма хилла, жим ма хилла. 12 шо бай, 14 шо бай, муха ца хилла. «Ла», аьлла. Ца боху ша иштта, шена иштта ца хета. «Ва ма такъулу?» аьлла. Муха хета аьлча? «Иннаху ажалу Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллама нуӀия илайхи». Дела, иза пайхамаран Ӏожалла ю-кх иза, герга хилар, Аллахь беш кадам бу-кх цунах, тӀекхочуран Ӏожалла аьлла, маьӀна даьккхина бац. «Валлахи ма афхаму минха илла ма тафхаму». Валлахи, хьо кхетачу агӀор бен ма ца кхеташ цунах аьлла. МаьӀна, вукху цара даьккхина маьӀна ду, Ибн Ӏаббаса истинбат, кӀорга кхойгана, маьӀнашна тӀехьа даьккхина маьӀна ду иза. Ӏелам нах бен деш дац иза. ТӀаккха, цундела пайхамар Макка хьаяьккхинчу хенахь цо дин хьехам муха дина, массо а хьагулдина, 100 000 стаг хилла пайхамарца хьаж деш. Мел боккха толам бу иза. Ай, нах висешна цо, «Айюхьан нас, лаӀалли ла алкъакум баӀда Ӏами хӀаза». ТӀаккха хӀара шо дӀадаьллачул тӀаьхьа вай кхин вовшах кхетий ца хаьа шуна аьлла. ТӀаккха олуш хилла цо. Иштта, тӀаккха риба хьарам дина ду шуна. «Фа инна кулла рибал джахилияти мавдуӀун», аьлла. ЖахӀил заманчу аша мел лийна риба дӀадаьккхина ду шуна. Иштта, «Иставсу бин нисаи хайран», зудчуьнца а дика хилалаш. Иштта шу лайш санна шу чохь бу шуна уьш. Кхидерг сагатта мел деш долу уьш дийцина хилла цо. Ша юн дӀакхачийначу хенахь, «Хьал баллагӀт?» олуш хилла бац, дӀакхачийра ас шуьга олуш хилла бац цо. Ва къала: «НаӀам», аьлла олуш хилла, кхачийна, «АллахӀумма фашхӀад», олуш, я АллахӀ, хьо теш хӀотту-кх ша, дӀакхачийна-кх ша бохуш. Бехха хьехам бира цо аьлла. Хьехам бечу хенахь баккхий асхьабаш боьлхуш а хиллера аьлла. ХӀунда аьлча царна хаьара, пайхамар дӀавахана герга ю аьлла. ТӀаккха муха Абу Бакр Сиддикъа муха аьлла: «Инна канат насихьату муваддиӀин», аьлла. ДӀавоьдуш волу стаг вай, иза цхьана нах цхьа вовшах кхетта, иза цхьа хан яьккхина, хьо цара дӀакъаьстина дӀавоьдуш ву-кх, дӀасакъаьстачу хенахь, стага хьехар до-кх, иштта, иштта хилалаш, важа хилалаш ван. ДӀасакъаьсташ волу стага деш долу хьехар дара цо динарг аьлла бац. Цундела Ӏумара цу заманчохь воьлхучу хенахь, Макка хьаяьккхинчу кхин хиллачул тӀаьхьа, Ӏумара воьлхар деанчу хенахь, Ӏикримас кхеча аьлла: «Хьо хӀунда воьлху, хала хӀунда ду хьуна?» аьлла. «ХӀунда сага хӀунда гатдо аша? Ахьа, аша тамашийна ду, самукъа долу де дац хӀара, толам ца беана, кхин ца хилла аьлча, де дама хьа дара», аьлла. Массо а ма ши цхьа метте дӀакхаьччул тӀаьхьа. Юха чу доьдуш ду-кх аьлла. Дуьнен чохь ша долу. Дитта доккхули, доккхули къанна дӀадолу. Буц хьала а йолу, дӀайолу. Зезаг хазлой, хаз дӀа а гӀуттий, хаз хьожа а йолуш, цу деста, делла а лой. Цу тӀаьхьа дакъала вадуш. Иштта ло да. ХӀинца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо бохург, шен тӀедиллина кхочушдина ваьлла и, кхин дукха хан йисина аьлла ца хета шена олуш хила бац. Иштта ду вай дахар ша дерг. Вайн метта массо а хенахь, «Ва ма матаӀул хьаятид дунья илла гӀурур». Дуьнен чохь долу самукъадалаш дац, И гӀо бен дац бах ас. ХӀинца хӀара дийр ду ас, хӀинца хӀара чекхдоккхур ду ас, иза хӀара дийр ду ас, важа дийр ду бохуша, хийла, хӀинца жима ахча даьккхина, мегаш дац, нийса дац, хьарам ду хьуна, ма леладе и хӀума аьллачу хенахь. ХӀинца хӀара цхьа хӀума чекхдаьккхина, хӀара чекхдаьккхина, дӀадуьйтур долуш ду ас. Хьан ца. جاء أمرنا ليلا أو نهارا. Тхан болх бе, боху оцу бешамашна, дӀайина цуннашна. Дийнахь я буьйса, хьуна ца хаьа, и Ӏожалла маца ю. Денна леш кегий нах ма бу вайн. Воккхар аьлла Ӏаш ма дац. Вайн хаа бахара. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьаьгга вай де боху, цо тӀедиллинарг, цо хьанал динарг хьаоьцуш, цо хьанал динарг хьанал деш тӀелоцуш, цо хьарам динарг хьарам динарг дӀадуьйцуш, иштта хила дезаш ду вай дахар. Цундела ахьа иштта эхартан ойла еш хилча, дуьнен чохь къинош чохь а ларло хьо, ледар а ца лело хьо, эрна хан а ца йо ахьа. Бусалба нах царний кӀеда-мерза а хуьлу хьо, хьайн дешнаш лардо ахьа. ХӀунда аьлча, хӀинца тахана гой цхьаболу наха миччахь кӀел цхьаъ яцайо. ХӀуъа цхьанне лерам ца беш, воккхачун, жимачун, Ӏилма дерг, доцург, хӀуъа дӀаяздича, ша дӀаяздича, дӀадолу моьтту цунна, дӀа ма ца долу иза. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Цхьа дош олуш ма дац, хӀокху тӀехь лаьтташ ма ду. Цара Ӏатиди, Ракъиби бохуш долу шиъ дуьйцучу ма дӀаяздеш бен. Ахьа яздинарг дӀаяздеш ду, ахьа аьлларг дӀаяздеш ду. Ахьа бусалба вешин дог дохийча, доккха ду иза, даккхийчара хӀума ду иза. Оккха лезал КаӀба ма аьлла, оккха лезал КаӀба. ЙогӀур яра ша аьлла-кх, бусалба стеган дог ца дохадо аьлла. Хьо эхартан ойла еш хилча хьоьга сатохало, хьайн бусалба вешина а сатохало, накъостийна а сатохало, бусалба нахана а сатохало. ХӀунда аьлча эхартан ойла еш волу стаг вуй, валан ойла еш волу стаг. Цуьнан лекхарг го цунна. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Рахьман, къинхетаме АллахӀ, лайш бу-кх латта тӀехь байъа лелаш берш. وإذا خاطبهم الجاهلون, жаьхӀил нах цаьрга оршаме, ирча цхьа кхайкхам бича, цхьа аьлча, дог датӀуш дерг аьлча, قالوا سلاما, маьрша ю шу, маьрша, шу маьрша ву-кх. ДӀавоьду. Бусалба стаг вуй дӀавоьду. Хьайн хьакъ хьаэца йиш ю хьан? Хьан тоьхна дӀатоха йиш ю, хьан аьлла дӀаала йиш ю. Амма Рахьман, Ӏибаду Рахьман бац, къинхетамочун лайш бац, уггар эхартахь долчун сатесна болу. Иштта дӀабоьлху, ادفع بالتي هي أحسن. Хьайна цхьаммо зен дича дикачаьрга жоп ло цунна. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ТӀаккха хьуна шена юкъахь цатам берг, дов дерг, хьан улле накъост дӀахӀуттур ву хьуна. Дала хьанга далой ца дало, وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Амма и далур дац бах. Дуккха собар, дуккха собар дерг, шигахь, шен эхартахь долчуьнга, Дала бохучуьнга, цуьнгахь сатесна долчуьнга бен далуш дац. Собар дуккха дакъа долчуьнга бен. Лекхар верг вуй, синош лекхар долу нах буй, даккхий долу нах, цаьрга бен далуш дац иза. Нагахь ца кхетамаш хуьлу бусалба вежаршна юкъахь, кхидерг хуьлу важа. И ца кхетамаш хуьлу иза. Тахана хьан ийман дика долчу хенахь хьоьга собар дало. Кхана и жима ийман охьадаьллачул тӀаьхьа хьоьга собар ца дало. Тахана хьан ийман дика долчу хенахь ахь собар дан деза. Кхана вукху ийман цунна дика долчу хенахь цо собар дан деза. Иштта хила дезаш ду иза. Таназул бохуш цхьа хӀума ду-кх, цхьа принцип ю-кх. Таназул бохург ду хьан, хьан жимма, хьайн хьакъехь жимма юхавалар ду-кх иза. ХӀора стаг ву ша-ша, ша нийса хилар доказывать дича, хӀораммо шен-шен, ша бакъ хилар толадан гӀерташ, шен хьакъ хьаэца гӀерташ хуьлу хӀораммо, цунах барт ца хуьлу шуна. Барт бечу хенахь шина хӀуманна тӀехь ца хуьлуш бу барт. المال والجاه, Ӏелана волу. Даьхнин тӀехьий, الجاه, авторитет ю, ша хьалхавалар, массо а ша хьалха хетар, ша лекхар хетар. Хила веза аьлла хетий хьуна? Массо а хьоьга ладогӀа деза, массо а хьуна ахь бохург дан деза аьлла хьо хеташ валахь, массо а хьуна тӀаьхьа гӀоьттина хила деза, аца тӀехь хьан гӀуллакх хьо нахана везар вац. Иштта даьхни тӀехь, массо а даьхни хьайна хьо дезаш хилча, оцу шина хӀуманна тӀехь барт ца хуьлу. Цундела жимма оцу авторитетах хьо юхаваьлча, хьан уллехь верг вен хьайх санна. Хьан даьхни хьайна луш дерг цунна а ло. Ма хӀо иза. Бима, оцу хаьттача цхьана, بما سدت الناس, оцу тӀоккхо шаршкахь цхьа эла хилар цхьана тайпана. Муха леладора ахь эла, эла муха леладора ахь, муха аьлла цо аьлла. Ша даьхни ца кхоадора аьлла бах цо. ЦӀаллиг даьхни ца кхоадора ша шен къаман аьлла. Сайн со хӀума ца оьцура ша. Массо а нис дӀасадоькъура ша. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза хаьттинчу хенахь, оцу хьуний, оцу къам чӀогӀа муьтӀахь хилла-кх цунна. Массо а хӀунда, массарна нийсо еш хилла цо. И муха, и барт хьан къоман царна иштта политика, сиясат муха лелора хьоьга аьлла цунна. Муха чекхдолура хьан и шадерг, уьш дуьхьал ца бовлу, хьо реза боцуш, ша юха реза хилла-кх цунна. Суний сайн къаман юкъахь тӀерг яра тхан аьлла цо, тай дара аьлла цо. Цара дӀаозийначу хенахь дӀахоьцура ша аьлла, цара охьатесначу хенахь хьаозадора ша аьлла бах цо. Баланс ю, иштта ду массо а меттехь. Хьо цхьа жимма юхаволуш хилча, массо а ас мел бохург, ас со бакъвалахь а, барт хуьлучу меттехь жимма юхаваьлча. Цунах Ӏали ва, Хьасан вац, довш пайхамар Хьасан, Хьусайн, цуьнан йоӀ, ши кӀант ву-кх уьш, Ӏели, ФатӀимат. «ابني هذا سيد», аьлла пайхамара. Минбар тӀехь хьехам беш волуш, хьавеана, хӀара сан кӀант ву, эла ма ву аьлла. «لعل الله يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين». АллахӀа хӀара бахьана долуш дуккха бусалбанаш йоккхуш тоба яц, царна юкъа тоба дан там бу. ХӀун дина хилла цо? Хьан шен да Ӏела дӀаваьллачу хенахь, МуӀавия Ӏела гӀовшах леташ волчу хенахь, кхунна тӀаьхьа Ӏела Хьасана хьалхаваьллачу хенахь, Хьасана дукха нах тӀаьхьахӀиттина хилла бах Ӏелан чул а, Ӏела вийначул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа дог даьлла, нах дукха нах тӀаьхьахӀиттина хилла бах цунна. Ткъа МуӀавия царна кхин дӀа тӀом беш, шен дас санна тӀом ца беш. ХӀокху дӀадерзадайта вайшка аьлла хилла вукхо. ДӀадерзадо аьлла шадерг, вай хӀинца ахь ша хилийта, ша хьал воккха ву, ша эмир хир ву, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа хьо хир волуш аьлла. ТӀаккха дӀадерзадо шадерг аьлла, МуӀавия шега аьллачу хенахь. Хьо хӀинца ас эмирал хьуна дӀаделча, дӀадоьрзуш ду яра аьлла. Доьрзуш ду аьлла. Ас юха тӀаьхьа хьоьгара хьаоьцур хилча, сан дӀа а лур дацара хьуна аьлла бах цо. Ша ас дӀаделча, дӀадоьрзуш лаьа сан, дӀаделла хир аьлла. Бусалбанийн барт хилла цигахь. ХӀун, элал дац, эла ву аьлла, элал дӀаделла цо хьан тӀехула гуш, эмирал оккхул. Бусалбанийн халифа. ДӀаделла цо, делахь а пайхамарс дӀа, хьаэцна волчунах ца аьлла-кх эла. Барт, бусалбанийн барт хилийтархьама, дӀаделлачунах аьлла-кх, «ابني هذا سيد», аьлла, сан йоӀ кӀант эла ма вара аьлла. ХӀунда ву эла? И эла цо кхечунна дӀаделла хила бахьана долуш, бусалбанийн барт хилийта. Иштта хуьлуш бу и барт. Бусалба вашина ахь сатухуш хилча, цхьаьний, цхьаъ оьгӀаз воьдуш хуьлу, цхьаъ дегабаам беш хуьлу, цхьаъ цуьнга сих хуьлу, цхьаъ цуьнга кхин тайп-тайпана ду вай шадерш. И хӀораммо, я бусалба ваша может принять вай ас. Да, цо иман хьаладеллачу хенахьа, цо шен минус къайлахьло цо. Шен характер гучу ца йоккху цо. Но иман охьадаьллачу меттехь гучудолуш ду иза. Иштта хьо а ву, хьан ма ду цхьа минус. Хьан иман дика долчу меттехь ма паргӀат ду, шадерг дӀадала реза ву, массо бусалба вешин гӀуллакхе хьажа реза ву, эхартахь дерг ма хьан коьрта чохь ма ду. Со сан бусалба вешига хьожуш мел АллахӀ, АллахӀ ша шен лайга хьожур ву, и шен вешига хьожуш мел ву. И оцу цунна ойла йочу хенахь чӀогӀа дика хилла хьо. Цхьацца хан йогӀу и иман гӀелделлачу меттехь, ой, иман охьадаьллачу меттехь тӀаккха хуьлу. Иза меттехь туху дийш ду иза. Иштта хуьлуш бу и барт. Цундела собар дина волу стаг вац, собар дина волу стаг и цкъа а сийсаз ца хилла шу. «وبشر الصابرين، وبشر الصابرين». Ахь кхаъ баккха собар дина болчара. АллахӀ муьтӀахь хилла, хьуна собар деза. АллахӀна Ӏеса ца хилла, хьуна собар деза. Хьан дегӀан лаамаш юхатоха, хьуна собар деза. ТӀаккха товм бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين. Лекха волчу АллахӀа лойла вайна и собар, лойла вайна и ийман. Хьо дуьненахь ӀегӀа а делла, дуьнен тӀаьхьа а делла, эхарт диццинчара ма хуьлуьйтийла вай. Вай дерг дахар эхартан сагатдеш, эхартан вай кечам беш хуьлуьйтийла. ХӀокху мажлисехь вай АллахӀ вовшах ма тохара, лекха волчу АллахӀа Фирдовсал аӀла чохь, уггар йо бохуш ялсамани чохь вовшах тохийла вай. Уггар хазачу меттехь, езачу меттехь вовшах гӀаттар вай, езачу хенан чохь вовшах гӀаттар ду вай мархи баттахь. Дала мукъ лахь АллахӀа вай доӀа дешна жоп лур ду. Вайна геч а дийр ду. Лекха волчу АллахӀа вай доӀа дешна жоп а дина, жоп а делла. Вай къинхетам бина, вай къиношна геч а дина, шен дукха дезаш долу лайш дойла вай, ялсаманица бекхам бойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.